Kedamtang niphai 25 arni Rongkhang MAC constituency arlo Ghelani School pathu aklam along Assam Matribhumi Dal asongjapo atum rat pen chetongsi MLA kilik kachedandunji apharman rat along pen mesen avote kelongji aphan chingki chethan amei kepadopon. Lasonsi MLA kilik apor nangtebokbomlo apot methang methang asong kachephaiji aphan meithai kedo pangchengbomtanglo. Lapu Nijang Karbi Anglong arlo sitame Assam Matribhumi Dal Ratchari asong apharman karjap pidun Joysing Rongpi lapen Gilbert Teron lapen klemrapet arisangho atum pen tame labangso asong apharman vote kerek amei padoponbom vangbomsi kedamtang niphai 25 arni rat pen chingki chethan padoponsi Assam Matribhumi Dal asong akemang alamthe rat aphan than paklarponsi non MLA kilik ahut labangso asong aphan nangpahaidunlote ilitum do-an akesung pen tame chepajokpon nang pusi mei along than pachiniponlo. Mei jutdet aphi Assam Matribhumi Dal asong apharman karjapdun Joysing Rongpi pen kaningjepon ateng pulote ilitum National Party along kedodun sung-onglo. Lasi government larle pulotangte non ko-ansi kesung ma, la-an sosesi sungthu nanglipo. Lasi rat aphan tame non labangso asong aphan vote nangjokra nangpahailote ilitum keduk kesung do-an tame chepajokpon longpo pusi Joysing Rongpi pen ningjepon. Dak party kimi Okhom Matribhumi Dal party akimi lang. Akimi lang sita monit atum ladak nangchingrum dun bang 400 sose. Amonit atum nangchingrum dun apot itum ning arong olo lapen alangtum labangso party kaparengji aphansi bor-ipiklo lapen alangtum BJP kedo kelaklo, Congress kedo kelaklo. Apotsi labangso party kimi aphan alangtum kaparengji aphansi alangtum thurpaksi pini dak labangso havar along alangtum ongdung pen nangchingrum apot itum choro parpiklo lapen alangtum non kevangji election ke BJP aphan kaparengji aphansi alangtum aning chirot kutlo lapen nelitum alangtum aphan ning aklong pen besi ko besi ko nelitum choro parpik. Dongkamukam pen Vicky Bey, Karbi Anglong Live.